loiyaré ebadotot duró giyé goi de íba, هذا المحروم الثاني، خاصة في آخر ليلة. Romzan dóro, 29, 30. 30 rait íba, 29or mazé de hótom dua magiyaré imame haniyaré furai félaiye. Jonnot hálas fai félaiye. Imamor fúañti nuáz foijjí, imame haindé, kaannama añí jonnot fai fán ói giyé goi. 30 tarikor rait íba, endilla kimoitta rait de, 30 tarikor raitoré beci 30 tarikolla dua mage de hone hoi faróne? Romzan 30 din faibolla dua hone bec mage? Háyal goró sai. Moloi óle né? No. Háfez óle né? No. Duainna óle. Malabis duainna óle hás dan. Hítara 30 tarikor raitot endilla besa de, Romzan mactía zedún no bese, 30 tarikor rait hedún bese. المشكل مو هنا. 30 tarikor raitor mazé zedún maincé idor bazar goittó aiyé, ítara zai hoçé mactía. Ikhwani, 30 tarikor rait íba cútkir mac dua, mosjid háli, hótom Kuran furai giyé, hálas nuáz foróinna nái, idor rait kinara agi, idor din mahrum, ó bái, 30 tarikor rait íba hondilla fozilot óibo na, zaman, guarantee. Lailatul Qadar, Allah tabaraka wa taala ye folana rait buli hoi dóri no ho. Óine ó bái, eno. Lailatul Qadar hone ki 27 rait, hámaha en hoi faribo né? Beggúnottú dil zade 27 rait, maniyan. Lakin hone ki guarantee hoi faribo né ba 27 rait, hámaha? Lekin 30 tarikor rait íba guarantee diya hotá. Rosul sallallahu alaihi wasallame sóiyi hádisot formadde, ahéri tarikot, ahéri raitot Allah tabaraka wa taala ye edún bonda ól jahannamottú azad goríbo de, zedún niki mactía azad no goré. Ya Allah. Mactía zedún azad óiye, ahéri rait hedún. Hodún sáhaba ókkole sual goré de, "Ya Rasulallah, أهي ليلة القدر؟" Lailatul Qadar de hétolla niki? Hoódde no. Ahéri rait de hétolla, te nobiye ekkán mesal der, tuáñrare góror mazé honó uggúa dhoóñr maincé, honó ummal dóriyaré ham goráiye de óile, ummal ibáre keta keta thiañ yó diyé, dófa dófa thiañ yó diyé, ham zeédde niki ógiyé cúndor laiggé, kúci gorí ar hodún no dehá diya. Allaye yó héndilla bonda ólore kúci gorí hádiya de de. E hádiyar raitot añára házir no diya. Hondilla meherum deikkó no bái no? Ezzone hoódde hádiyar raitot añí 1500 thiañ hamaiyí. E hádiyar raitot mazé 1500 thiañ hamaibólla buliyaré din thiañ ek dinot de ek rait háñde gúm zariyé de, ar maincóre sedon táite no der. Gúm táite no der. Ar ezzone házire de bair gorí diye, taré dun cóitane háziye no goré háli. Hoódde házire gurfattú neelai do. Tuñí hom cóitani goijjó niki? Tuáñre dun cóitani háziye goijjé né? Gurfattú ki házire neelai diya forer? Házire neelai diye, gom neelai diye. Amottu neelai diyaré házire amottu mator ka. Tóile ya ikhwani, hodún maincé házire neelai diyer. Hodún maincé Allah tabaraka wa taala maf gorok. Ramazanor mazé íba dui kisimma manúic. Tin kisimma mahrum loi, Ramazanul baisin, muúntu ze age ayattu ken hoódde sai Allaye hoódde añáráre. يا أيها الذين آمنوا, ó imandar bonda ól, dekkó no bái enon. Tuáñr bútore zeddúr iman asé, heddúr Ramzanor kuwot tuñí feba diya. Heddúr Ramzanor nur tuñí feba de. Ó bái ainol, Kuran Córif góre góre asé né?